O Radunići dragi, sretan Uskrs. Maca, lagano, sretan Uskrs. Happy Easter, sretan Uskrs. Ja, dit zie je van wel.
Oh, here is my beloved son. My older son, Marin. Halo, di ćemo? Ne, ićemo još malo pa se raditi gore. Do Titove vile ili do Kašuna? A dokupe. A? Dokupe. Do Kašuna. I onda nazad isti putem. A ideš na step. Pa možda nam zastavu, ne da mi se ovdje gori na južna strana i nizbrdo. Da me kolina ubije. A dobro imaš oni šoder. Mislim da ti nije... A zna, još ima neki žulj. Znaš ti šta možeš? Pa nam je upaljeni kamećići, pa nam neću gori na tu. Nećeš se odmorit? Tamo ću stati, ja. Aj. Znači ideš do Sedla gori? Da. I onda možda zemljani putem? Nije malo dosta, vrlo vjerojatno. Mislim, ovisi kako budem. Koliko budem u mora. Dobro, ništa, ide nagu pa ću te čekat. Naći te putem. Di? Kad budem vraća, aj? Di ćeš ti? Nas do zastave. Dobro.
submarine is running to the flag on top of the Marian. It's quite good. Dobar si. Na, bravo. Ajde smijemo gori. Pa evo ja, vraćam se. Oh. Koliko minuta? 45. 45. Hoš vode? Hoš vode? Može malo. Evo, moram čep. Za teško. Onako mislim, spova sam tu kraj. Ok, zadovoljan sam. Geodetska točka. Aha. Kolina mi se drži, okej. Ovo je ljepotki sok.